37 aña mi por bisa, mi a caba di haci examen, anto un omo di mi a recomenda mi pa mi bin tuma un vakantie job na Island Finance. Y ken por a pensa cu 44 aña despues ainda mi ta akinan. Pero un trayectorio bunita mi por bisa, danki na e team completo di Caribbean Financial Group hoy dia hunto cu Island Finance. Nos a pasa den bon, nos a pasa den malo, nos ta bisa crece cu compania y sumamente agradecido na full e staff y e comunidad di Aruba kende a sostene Island Finance p'e ultimo 45 añanan mi por bisa. M'a cunsa como un branch representative cual cu hoy dia tambe tin e posicion ey ainda y e temponan un ta manera hoy dia bo bisa computer cu tur eseynan. Nos a cuminsa cu typewriter. Y nos tabata keda manera anochinan laat, fin di luna, pasobra e conexion cu Aruba Puerto Rico, Aruba ta traha hopi cu Puerto Rico te ainda, y na unda cu tur e linknan ta bay, anto nos cierre di luna tabata 24, keme nos tabata keda te practicamente dies or, diesun or di anochi, na unda cu ora cu nos caba, mi ta corda cu nos tin cu bay airport, American Airlines, hiba e cassette, hiba tur e documentonan, pa asina nan haya nan na Puerto Rico. Y asina e ora nan sigui di branch representative, m'a bira supervisor, di supervisor despues di seis aña m'a bira manager di John G. Emanstraat. Despues e ora einan tabata net 31 aña pasa, ora ki nan mi por bisa, mi a haya encargo di country manager, managing director di Island Finance, cu hoy dia nos tin 87 empleado. Mi tabata tini Sint Maarten tambe pa ocho aña bou di mi encargo. Anto esei tambe tabata algo masha bunita mes, un experiencia cu na unda cu tur luna lo mi mester a bay Sint Maarten pa un siman. Y entre nan dus mi ta intercambia cu Puerto Rico, Corsou, tambe na unda cu nos tini filialnan, Sint Maarten. Ke men e bond ta hopi grandi den mi trayectoria di trabou hoy dia. Sigur sigur nos ta internacional, Panama, Trinidad y nos tin link sigur cu president y tur e CEOnan di compania. Pa cu ta un reto hopi grandi pa mi persona. Cu Dios ke, otro aña n'e temporadanan aki, dus nos ta contando dianan pa mi por bay goza pa un dushi pension. Mi tin cu bisa cu di parti di Island Finance, manera mi a menciona awor di 87 empleado, hopi empleadonan yong, nos tin di 19 aña awor akinan di edad y na unda cu mi ta considera mayoria di nan como mi yiunan y duna nan ehempel, si bo ta stima locual cu bo ta haci, haci'e cu amor. Y si bo ta sinti cu berdad bo kier sigui trata e cliente, scucha e cliente, duna servicio. Y e amabilidad mi ta bisa cu semper mi ta kere cu mi ta gusta y brinda, nos ta yega hopi leu. Den caso di Ivy, si mi mag di bisa algo tambe, tabata aña pasa na luna di juni ora cu president di cu mi kico bo ta pensa di mi mesun yu, Aishel den e caso akinan, cu lo bin traha cu nos. Despues mi di cu nele, wow, y Aisha tin su trabou caba y ora mi di cu nele, pakico no? Sigur cu si. Pasobra mi a cuminsa papia cu nan caba cu trayectoria di tres aña mi tin cu geef op caba cu lo mi por baha cu pension. Y sin saber cu e legado ta sigui den mesun famia cu Aisha ta den e posicion awor aki na unda cu ora cu mi retira. Aisha lo tuma over. E ta den e bon caminda te awor kinan segun mi por comprende di gerencia y pa aki un aña e tuma e posicion, e mandato, e orinan di Island Finance. Masha pabien, señora Simon!